Presence yakho must be felt. Kuyezwakala, bathandekayo? Yonke iministry, uNkulunkulu angayeki bangcwele, angayeki uMoya Ngcwele ukuvusa abantu abasha, evangelist, young people, abantu abane burden for soul winning. Kuyezwakala, bazalwane? Ayi, bangcwele, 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 sengaze ngihambe ngashumayelanga. Abane burden, evangelists who are raised by God in the local church, raised by God, abangezukuministerisha ngoba bene intention yokubhala incwadi baphume. No, ngoba into eyenza ukuthi ama local churches abe hlwempu, abe poor, ukhipha wonke umuntu. Noma uNkulunkulu engashongo ukuthi shiya local church, sisale sihlwempu. Akumele sifane, bathandekayo. I-local church nje akumele iswele abantu abagcotshiweyo in all stages, kwabasha nakwabadala, komama. We must have women who are anointed. Kobaba sibe nobaba abagcotshiweyo, ey'ntombini sibe ney'ntombi ey'nogcobo. Oh, nikhona, bathandekayo? Nikhona nonke na? Nikhona nonke na? Ayamaso laba elamashula halas. Uyathi wenzani emhlabeni for God? Gcotshwa, ugcoba lidayisi. It's all about availability. Seek God. Ey'ntombini sibe ney'ntombi, zizikhona iy'ntombi, kodwa siney'ntombi ezinokopokopo, noma ehlabelela kopo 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 kopo, noma ethandaza kunento urelease amafutha endlini. Sibe ney'nsizwa eyigcotshiweyo, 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 eyigcotshiweyo. Nikhona, abathandekayo? Uyinikeza imayikhi lensizwa, uthi ayivula inkonzo ngomthandazo, kubanika imbane endlini. Hawu, bathandekayo, kodwa niyephi namhlanje olundi? Nikhona, abathandekayo? Nikhona na? Abantu abakhulunywe i-local church, ngoba i-local church i-Bible school ephelele, can release effective ministers. Softly, softly. Can release effective ministers. Nikhona, abathandekayo? I-training iyafuneka all over, yabo. Njengoba bedlala nje, akumele badlale ngethalente, badlalela ubumnandi. They must minister. Ngingakho kusikhuze njalo, icala likithi, alikho kubo. Ayikho into okumele yenzeke endlini kaNkulunkulu bayenza abantu bengazange bayithole i-training eqondene nayo. Ayikho. Noma ngabe kuthiwa singama-worshippers, we cannot excel in that ministry up until sithole i-teaching eqondene nayo. Media team, sound team, ikwaya yebandla. Kuyezwakala, abathandekayo? All ministries in the house of God must be trained. Masizoba ne-impact, masizoba ne-excellency. Kungakhonza amavolontiya endlini kaNkulunkulu. Hayi, sesakhathela ngamavolontiya. Hayi, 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 hayi. Umuntu ovuka esikhotheni azoshaya ikeyboard, avuka esikhotheni abambe imic. Hayi, no bazali, no. I'm convinced, baba Ngolanyama, ukuthi ake ngenze example. Sizoba ne-mini convention, njengoba izoba khona i-mini convention yomama nje. Kumele ukuthi bonke abantu abazoparticipate, at least a day before sibabone. Babe la olundi. Sikhulume nama worshippers ukuthi yini lenizoyenza ngoMgqibelo. Keyboard players babe la. Sikhuluma nabo ukuthi how to serve in the house of God. Uma sodubula inkonzo yethu ibe newozawoza. Training is necessary in the house of God. Ingakho uJesu wayengenawo ama members, wayenama disciples. Thina sinama members, sinama disciples. There is no growth by being a member in the church. I-growth sekutheni you must become a disciple, a learner, a student of Jesus Christ. Learn the ways of God. Kuyezwakala, bathandekayo? Manje kubone kwesisikhathi ukuthi noma uNkulunkulu ebefuna ukwenza into, ivele ingenzeki. Ingenzeki. Njengoba ngenza example ngo keyboard player nje. Uthola ukuthi indlela eshaya ngayo i-suffocate lento eyenzakalayo. Because it's not trained ukuthi how to follow the mood of the Spirit. There are times where you must be quiet because you are listening to God. Manje thina siyaqhuba nje njengabantu bestokfela, uqhuba nje, siyohlangana, siyoshaya imali. People don't get time even in my local churches to be trained and equipped. And futhi kwesinye isikhathi uyazi ukuthi abantu bethu ngendlela abaso allergic ngayo kuma teachings, noma ungababiza uthi, "Bazalwane, ngicela ukuthi nje wonke umuntu ongomhlabeleli endlini kaNkulunkulu leli viki sibe la." I-turn up angeke ibe according to the number that is expected. Oye bazalwane bami enkosini, isikhathi sifikile, eniso lesi, yiso lesi sikhathi. Uma umphongolo uzobuyela back endlini kaNkulunkulu, ubuyele ngekhathi engazange hambe ngayo, a new cart, but same phongolo with a new car. Kunezinto ebesingazenzi ekudimanda uba njengale ngisho nje. Kuyezwa, labathandekayo? Obantu bekhona kwi-convention yamantombazane la eOlundi, lot of noise, lot of noise. Kuyakhuzwa, baba, bayakhuzwa, abezwa. Angithi ukungena kwabantu bakhonza ibandla bengekho spiritually fit and they don't understand ukuthi kwenziwani la. Lento ibiza ize ibize nokuthi wazi nje nenkonzo ngokwayo, inkonzo nje. Ngiyakubona nje ukuthi sibe ngabantu abaso vibrant, ukwazi inkonzo leyo nto iyakutshela ukuthi kwenziwani manje. Now I must stop what I'm doing. Lack of discipline comes as a result of the lack of doctrine nokusebenzisa wonke umuntu engathi uNkulunkulu uhluphekile, kanti uNkulunkulu akahluphekanga. Uyabona nje bethatha nje umfo kaNkosi, this department must be equipped as well. Angisho ukuthi wenza kabi, kwangizokutshela ngisho ngani. This is spiritual. Same thing applies nokudlala keyboard, is spiritual. Yingakho le camera eshutha la ngeke ashuthe ngayo amabheshi ngaphandle, ngoba isitsha sasendlini yenkosi. Uma betrainiwe abakwa media team, hey, bathi mabeyikhipha inkonzo, bayikhiphe inawo onke amanoni adingakalayo, ngoba abamuvi nje ikamera, abamuvi nje ikamera, kodwa bayazi what is expected, into ezobusisa umuntu engazange afike kwi-convention. Ngikhona, abathandekayo, angazange afike ekoteni. Abanye bayathatha bese kuthi izaqheqhe bayishiye. They are not trained how to serve through media in the house of God. Abanye bathatha into ezi-unnecessary, avele ashuthe umuntu, ashuthe intombazane ilele, ikhamera ime intombazane ilele. Lento ispoiler umuntu obukayo, uvela idiscourage. Uyazi ukuthini? Kufana nama worshippers la. Ake ngithi nje lawa ahlala la, alibonga igama lenkosi. Ingakho ngiye ngikuthanda uma sekushumayela, uma behlala la basuke la, ngoba abanye uthola uhleli lapha nje, umfundisi uyabila, uhlafuna ishengama emva kamfundisi, badluselana uswidi, bamunyunga uswidi, uyashumayela umfundisi, bala ngaphambili, iyabathatha ikhamera. Bonke ababukayo uthi, "Awu, bekudlalwaphi la? Bekudlalwaphi la?" Kanti i-social media is one of the ways of taking the gospel worldwide, globally. Futhi abantu ababukayo bayabona, ah, la they may have powerful preachers, kodwa laba bantu, they are not educated, there is no excellence here. Alibonga igama lenkosi. Ukubona kothi abantu lenqwaba ehlala lapha ngemuva, hlafunela ichepisi, ulelo omunye, ulelo omunye, uzowaqamela komunye, wenze nje, uyashumayela, lazi wamanzi umshumayeli, ulele lola ngemuva. Umuntu obukayo esekhaya uvula acikwe lento nje, ayi, kodwa bakithi, nalona indlela edla ngayo ishephisi lapha emuva, inkinga nje. Abantu abangafundisiwe, abantu bayatshelwa nje ukuthi ichephisi ayidliwe enkonzweni. It's a lack of seriousness. I-experience yasendlini kaKorneliyu izokwenzeka kulabo bantu abakhonza bezishephisi. I don't believe so. Ngizoqeda, bathandekayo, ngo-6:30. Just give me 29 minutes, then I'm going to finish. Praise God. Now, uma ufunda amahubo 104 verse 4, funda amahubo 104 verse 4. Awungipha amanzi, ndlunkulu, lapho. Amahubo 104 verse number 4. Funda, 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 sibone. Owenza izingilosi zibe yimimoya, izikhonzi zakhe zibe ilangabi lomlilo. Amen. Owenza ingilosi zakhe zibe imimoya, enze izikhonzi zibe amalangabi omlilo. This is unprepared message, bathandekayo. Njengoba khonzwa nje, bedumisa la omama Thabede, kwehla ezinye izinto. Amen. So ngoba at the end of the day kufanele ukuthi abantu abasha must become ama ministers are fit in all aspect of life. Alibonga igama likaJesu. Kuthiwa lapha uma uNkulunkulu enza izikhonzi, most of the time kwengazi ukuthi lapha kukhulunywa ngabefundisi, kanti wonke umuntu osindisiwe is a minister at the end of the day. Now, lezi khonzi okuthiwa wenza izikhonzi zibe ngamalangabi, flame of fire. You don't become a flame of fire minister overnight. Amen. Uyenziwa to become a flame of fire, ube idangatshe lomlilo. So kufuneka ke ama ministers anjalo enziwe uNkulunkulu. Lapho kenziwe uNkulunkulu to become a flame of fire, kufaka into eningi. You must also embrace God's dealings over your life. Indlela uNkulunkulu asebenza ngayo to produce a flame of fire is not only ukuthi uequip ngokwezwi, kodwa futhi nangezimo zokuphila, problems, challenges. uNkulunkulu mayimold umuntu ukuthi at the end of the day abe isikhonzi esingamalangabi omlilo, it involves also being able to stand during the test of time. God does not use unprepared material. So, Flames of Fire ministers are not just ordinary ministers. Their ministry represent the ministry of Christ on earth. Alibonge igama lenkosi. They have got a sign of approval from God. Flames of fire. Alibonge igama lenkosi. I-presence yabo changes the atmosphere in the house. Engashumayelanga engenzanga lutho ubukhona bakhe. Flames of fire. These people, they carry the presence of God ngamahlombe abo. Yabona ke ubukhona babo buyayifuzula impi yobumnyama. Ama agents of darkness awakwazi ukuhlala endaweni enezikhonzi ezenziwe zaba ngamalangabi omlilo. Uyezwakala bathandekayo? Agents of darkness. Ngoba ukukhonza is a spiritual warfare. Badingeka abantu abayizikhonzi ezingekho ordinary. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ukukhonza kwabo kushake ikingdom kaSatan. Ukukhonza kwabo kushake the territorial spirit ngoba ayikho indawo engenasiqhwaga sayo. Yonke indawo in a strong man sakhona. Now God must raise ikhonzi eyingamalangaba omlilo. Ikhonzi engamalangaba omlilo. Alibonge igama lenkosi. Angizoyikhuluma yonke le ndaba bathandekayo, sizovala ngo 6:30. Uthi uNkulunkulu desire to prophesy. Amen. Langazelelani ukuprofetha ningakuvimbeli ukukhuluma ngezilimi. So ngiyawathanda lama versions engiwakhothile la. So my dear brothers and sisters, this is NLT. Be eager. Akesho sonke. Now, be eager to prophesy. Bese don't forbid speaking in tongues. Amen. Therefore, in New King James, therefore, brethren, desire. Ake desire. Hey, my daughter. Earnestly to prophesy. And forbid not to speak with tongues. Kwangikuleya ndawo ka-prophesy. So, beloved friends, with all this in mind, this is TPT, with all this in mind, be passionate. Ake sithi passionate. Say it one more time, passionate. Hey, bazalwane, bazalwane, into ekaThixo siyalanjelwa. Siyalanjelwa. Be passionate to prophesy. Ngoba you can all prophesy. Yabona ke le ndaba of being prophetic does not only speak endabeni yokuprofetha urelease imessage. Alibonge igama lenkosi. Ngamagama the ministry of the church must be prophetic. The prayers of the church must be prophetic. We must pray prophetic prayers. To be prophetic means to be relevant, doing what God is doing, saying what God is saying. Ngingashumayela kodwa ngingashumayeli into uNkulunkulu ayikhuluma manje. Singing prophetically a new song. IBhayibheli likhuluma ngokuhlabela ingoma entsha, being prophetic to worship, to music. Now desire earnestly to prophesy. Kunento okuyenzayo ebandleni lokho. Kunento okuyenzayo ebandleni. Give me the next slide. Give me the next slide. Leli gama lika desire lisho to burn with zeal. To be zealous for, to lust after, to covet, to strive after, to envy, to pursue ardently, and to desire eagerly, passionately, or intensely. Amen, amen. Neyiphiwo zikamoya kuthiwa silangazelele. Hey bazalwane, uyazi ukuthi akukho ukukhonza zingasebenzi iphiwo zikamoya. Ukukhonza kwebandla angasebenzi ama-gift, ukusonta, ukuhlangana nje kwebandla, likhonze, liyivule inkonzo, lize liyoyivala lingazange liqale ukukhonza, because there were no operation of gift. Leli gama lika-prophesy, according to 1 Corinthians 13 verse number 2, is the supernatural ability to understand all mysteries and all knowledge. Kuthiwa noma ngiprofetha, ngiqonda izimfihlakalo, kodwa ngingenathando. Uma ngiqonda ngamagama, when you talk about being prophetic or prophecy, is all about understanding all mysteries and all knowledge. Alibonge igama lenkosi. Give me the next slide. Now uPaul, ungaboni uPaul introduction, ngithe ngizoqeda ngapha 6. UPaul kule verse ethi langazelani uprofeta, ngama amagama la ukhuthaza abazalwane, uyabacommanda, uyaba-instructa ukuthi badevelope a driving passion, i-desire for ama-gift kamoya. Nikhona abathandekayo? Ukuba abe active in their lives ngokuthi abatshele ukuthi they must covet to prophesy. Those who speak in tongues, iBhayibheli lithi okhuluma ngezilimi uzakha yena, kodwa oprofethayo wakha ibandla. I-prophecy ku-chapter 14, Book of Acts, iqhathaniswa ngamagama la uPaul ubezama ukustrike ibalance phakathi kokusebenza kwe-gift of tongues and ne-gift of prophecy. Uthi ke kwi-gathering yebandla, into kumele idominate kakhulu it's a prophecy, ngoba lo profethayo wakha ibandla, kanti lo khuluma ngelimi uzakha yena, unless those tongues must be interpreted to benefit the church. So uPaul is encouraging zeal for spiritual gift as long as the motive is to edify the church. Ake sithi edify. Say it one more time, edify. Edification is a buzzword ku chapter 14. Ibandla malikhonza, i-end result yokukhonza kwebandla successfully is edification. Kuyenzeka ibandla libusiseke kodwa lingakheki. Kunomehluko. Edification. People must be edified. Must be lifted up. Kuyezwakala abathandekayo? Njengoba ngifundisa, ngifana ukuthi at the end of the day ibe khona indawo yokubambelela, uthi awu la uyabona uyabambelela, uyanyuka. Kuyezwakala? I can preach heaven down. Abantu barole phansi kodwa bangabi edified. Bavuke futhi bahambe sokaSathane. They were blessed but not edified. Next slide. Uma ulifunda iBhayibheli uzobona ukuthi, uzothola ukuthi there are four main or realms are main. Akhona amanye. Four realms of prophecy. IBhayibheli, number 1, likhuluma about the prophecy of scripture. Kule ndaba yokuprofetha kuvela izinto ezingathi these are main realms of prophecy, which are four. Likhuluma about the prophecy of scripture. Akasho sonke. Say it one more time, bantu abasha. Because ukuprofetha comes in different dimensions. These are dimensions of prophecy. So we have got a prophecy of scripture. The prophecy of scripture, izwi elibhaliwe. Lona ke li supreme in such a way that all other prophetic utterances siwajaja ngelibhaliwe. IBhayibheli isiprofetho. Uthi uPeter, sesinalo izwi lesiprofetho enenza kahle uba nilale, ngoba linjengekhwezi elikhanyisa ebumnyameni. Makukhona uprofetho okwenzakalayo, sikujaja ngesiprofetho esikhulu, the written word. Number 2, we've got the spirit of Prophecy. Asho sonke. Umoya wokuprofetha. Yilapho khona ke kungena khona wonke umuntu. La khona uPaul athi ningaprofetha nonke. Why? It's because umoya oyingcwele is a spirit of prophecy. And lento yokuthi we can all prophesy ivamisile ukwenzeka ngokuactivatewa i-genuine worship. Uma ibandla lidumise kahle lasithela ngale kwamafu, masibuya ngale kukwitiza nongazange akwitize, kuprofethe nongemprofethi, arelease prophetic utterances, because there was an anointing of prophecy that was moving at that particular moment. Ake sithi ngegama likaJesu. Ake sithi ngegama likaJesu. I'm left with 5 minutes. The gift of prophecy. Yasho sonke. Uyabona ke laphana kwi spirit of prophecy, ngiquote laphana u-First Samuel chapter 19 verse number 20. Ngeke siufunde. This is just a layout la kwaprofetha khona izithunywa kaSawuli zingabaprofeti ziyofuna uDavide. uDavide eseviweni, esesikoleni sabaprofeti, uprincipal kuSamuel. Mayifika uSaul wathumela kwaze kwaba kathathu zingabuyi, zifike ibanjwe noqhaka, zikhohlwe iagenda ukuthi kambe besithunyweni la. Fanele kube njalo. Ama-agents of darkness athunywa phakathi kwethu afika didwe uNkulunkulu wethu, akhohlwe i-agenda. Haleluya! Bavuma uNkulunkulu wethu. Wathumela uSawuli. Mayifika izithunywa zikaSawuli, zifike ziyaprofetha nazo, zakhohlwa ukuthi beyithunyweni. Alinde uSawuli, no one is coming with an answer. Athumela kwesibili, zafike zaprofetha. Wathuma kwesithathu, zafike zaprofetha. Okwesine wayiyela yena, kwaba worse kuyena. Lithi iBhayibheli waprofetha seza. Glory to Jesus! Waprofetha seza. Lento yambamba at a distance. Uthe mayifika phakathi kwabo, wagumula iy'mpahla zakhe, waprofetha enqunu kwaze kwasekuseni. Ake sithi njalo lento. And we've got a gift of prophecy, isipho sokuprofetha. Ilesi ke esilaphayana ke kulezi zipho eziwu9 okuthiwa ke yena lowo moya wenza wanikeza abanye baba ukuthi ngaye lo moya, abanye baba ukuthi abanye i-gift of faith, abanye gift of tongues, abanye gift of prophecy. So i-gift ke iza kuwe ngokuthanda kaMoya oyiNgcwele. Nikhona abathandekayo? Isipho sokuprofetha. Futhi uma unesipho sokuprofetha, akusho ukuthi ungumprofethi. Awubi umprofethi nge-gift of prophecy, uba ngumprofethi nge-office, nge-ministry, right? Bese siba ke ne-office, sengilichazile ke la. Uma sikhuluma nge-office noma nge-ministry, sikhuluma lapha ngomuntu lo ordained as a prophet, recognized by the church, ordained for that ministry. And this ministry of being a prophet, according to Ephesians 4:11, this is one of the leadership gift in the church. It is meant to equip the saints. Ibandla ali-equipwa i-gift, li-equipwa i-ministry. Izipho does not equip, they edify, but ama-ministries, they equip. Now ngicela ukunikeza islide sokugcina, ngithandaze ngaso. The last slide, the last slide: characteristics of prophetic people. Abantu aba-prophetic, they are able to see the potential in small things. Amen. That is why lapha kuthiwa, "Don't despise the small beginning," kusho umprofeti. Nikhona abathandekayo? They can see the potential in small things. So uma sinabantu ebandleni aba-prophetic, those people, they edify, bas-exhorta, basiqunga isibindi. Singabona kumnyama enkonzweni, bona bathi bakhuluma i-hope, bakhuluma i-hope, because they can see. I-potential ngaphi ingabonakali khona. Ina Zerubbabel. They are having an encouraging message in the church. Ibandla alivele badinga abantu abaprophetic kulesi sikhathi esikusona, especially as AOG. Abantu abahothi message of hope ebandleni. Nikhona abathandekayo? People abanamehlo kamoya who can see the future of the church. Bal encourage hayi abantu abathi ah usekwaphela kwakungenje kwakungenje. Uthini uNkulunkulu manje ngebandla? Futhi engathi singaba silence labo bantu. Singabanikeza amathuba abaphethe a negative message. Yazi kunomuntu othi maye ascend stage nje avele nje akukhulume nje into nje ethela amanzi. Vele bonke hawa kusho ukuthi akusekho lutho Nkosi yami sesihlezi nje. Uyabona? Encouraging people are needed in the house of God. Those prophetic people. Prophets are seers. Ababoni. Ibandla alikwazi ukukhonza kune a hidden operation of the devil. Ukusebenza kaSathane okuhidiwe. Yabona? Kwabiza ukuthi uNkulunkulu uma ngabe ezo expose ukusebenza kaSathane in the nation of Israel, a raise someone with a prophetic mantle by the name of Elijah. Uthe mangabe emraise uElijah uNkulunkulu wama emraise nje wa expose a spirit of Jezebel that was governing the nation. Because prophets exposed. Ibandla elingenabaprofethi likhonza linezinto zamahlazo ezifihliweyo. Kanti abantu abaprophetic, they expose the Jezebel of our time and they challenge him. Amen. Prophets are inspired. Asho sonke, they are in. Ngamagama iministry yabo inempefumlelo. Yingakho kulula uma kuministerisha umuntu ongumprofeti ukuthi abantu abangagcwalisiwe ngamandla bagcwalise, because iministry yomprofeti inempefumlelo nomthandazo wakhe u-inspired. Glory to Jesus. So these people, uma be-operate, ba-operate being moved by the Spirit of God. They are inspired by the Spirit of God. Number 4, prophets don't mind holy interruption. Kukhona ukuphazamisa kukaNkulunkulu okungcwele okwenzakala ekukhonzeni kwebandla, phazamisa uNkulunkulu. Those are holy interruption. Sithi siyayiqhuba inkonzo ngendlela ejwayelekile, uNkulunkulu athi interrupt the service. Abaprofethi bayayithanda ke leyo. Amen. Holy interruption. Bayawathanda ama suddenlies of God. Amen. Ukumane vela uNkulunkulu. Umzulu chapter 2 book of Acts verse number 2 kuthiwa suddenly they came, ngokungazele kwavela inhlokomo engathi umona amandla uvele ezulwini besayikhulekela, but suddenly. So abaprofet, they like what you call suddenlies of God. Kuthi khonzwa lapha banomthandazo othi inkosi vela, noma ungavela ngengoma, noma ungavela ngomthandazo, noma ungavela ngayivela nkosi. They are waiting for suddenlies of God. They are waiting ukuthi inkosi ithi interrupt us. They are so allergic kwi-routine abaprofethi. If you want to kill prophetic people, stick to the routine. If you want to kill prophetic people, stick to the routine and don't allow the vibe of the spirit. Because yila bephila khona. Lapha ngithe prophets look for rivers. These are river people. Bathanda indawo egobhoza amanzi. IBhayibheli lithi ukhona umfula omanzi awo athokozisa indlu kaJehova. Prophets are river people. Baphila emanzini. Abaphili kwenye indawo, baphila emanzini kaMoya Ngcwele. Amen. Ake simeni ngezinyawo. Sesehla kule ntaba, abathandekayo. Engathi inkosi ibingaphinde iyivusele. Engathi inkosi bengaphinde iyigcobele abantu benhliziyo yabo, abantu abazoba yi-solution in our time, the flaming fire ministers from young people. Alibonge igama lenkosi. Abantu abazovuma to be raised by God. Noma ngabe uhlala le kwaceza, usemakhonini, uNkulunkulu kanandaba nokuthi uphila ogwadule, noma ule eyimfabeni, noma ule lena kochibigotshe, ilangabi lomlilo, langabi lomlilo. Alibonge igama likaJesu. UNkulunkulu can make you to become a flame of fire, and once ibandla labanjalo ke, kuba khona ukwanda. There is a growth, ngoba malikhonza ngomoya, likhonza ngeyiphiwo, ukukhonza kwalo kuba evangelistic. We can win souls ngokukhonza ngomoya. Mangene ongakholwa phakathi kwethu, emfike emprofetha, uyohlatshwa yibo bonke, avume ukuthi uNkulunkulu ukhona kule ndlu. Sivala amehlo, siyathandaza. Make me, Holy Spirit, make me. Open your mouth, open your mouth, open your mouth. Make me. Thandaza, open your mouth, say something to God. Ake sikhuleke sonke. Make me, make me, make me. Ngegama, ngenze Nkosi, ngenze Moya wengcwele, ngenze. Ungagadi isifunguvungu, ungagadi isiwishiwishi, connecta kumoya. Ikhona into engenzeka sesehla entabeni, ikhona into engenzeka sesehla nakule quarter limit. Connect. Make me, Lord. Woo! Make me, Lord. Shamaya kula sa.